Suli nuappiuk? Ja. Kisianni kingullermik eqqartukkatsinni paasivarput tangajortarneq peqqinnartuusoq. Taamaammat ila ajunngilaq tangajornera. Taanna aamma ila kingullermik eqqartorparput. Tangajortarneq. Ja. Tangaju. Sunaana atuarit? Palle nunarsuarmi kisimiittoq. Taanna aamma oqaluttuaq nunarsuarmi kisimiilerami suna tamaavimmi pisinnaallugu. Qanorluunniit pisiniarfinniit tigooraasinnaallugu. Pilluarsuarsuarluni kisianni sivitsormat kiserliulerluni. Taava kiserliulerami paasivaa sunaaffa taama ilat imaluunniit aamma inuit taama pingaartigisut. Ilumoortumik. Ja, aana. Ja, sunami taava sammissavarput ullumikkut. Ila. Ta, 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 ta. U. Umimmak. Mak. Umimmak. Yay! Umimmak, uumasuuvorma ila. Uumasorujorujorujussuaq. Soorlu una. Ullumikkununa una sila qiianakkusappallaaqimmat una atigakku siutaalernialeqigama. Tassa una atugara, tassa umimmak qiviuaninngaanneerpoq. Uumasoq taanna angisoorujorujorujorujussuuvoq. Uanga savangatilaartarpara. Ila. Immaqa sava ilaqutarivaat, ja. Suu, ilaqutarivaat. Uanga aamma sumut eqqaanartittarpara. Sumut? Arnaq niaquatigut nujai quppernikut. Ii. Qeqqatigut imannak quppernikut. Taava soorlu arnaq immaqa 50-ikkunni imannak killorteqqammerpoq. Tassa uanga umimmak taamanna isigisarpara. Qernertorujorujorujussuugami ila umimmak. Angisoorujorujorujussuulluni, meqqukkaarujorujorujorujussuulluni. Kisianni mamartorujorujorujoq. Uanga umimmak panertumik misilinnikuuara. Mamartorujorujoq. Ila, nikkuliaralugu una aamma mamartoq. Kisianni aamma ingallugu mamartorujorujorujorujoq. Amia aamma oqortorujorujorujoq. Qiviuilu. Aamma amia uku takinersaat piiariarlugit alersiliarineqartarpoq. Wow. Uanga misilikkusukkaluariga qanorli umimmak meqqui atorlugit annoraarsualiorluni. Immaqa qivittuunnasoritissagaluarpunga. Ila, ilimanaq. Ila. Meqqorsuit taakkua ila torsusorujussuugamik taavalu aamma angisorujussuullutik immaqa ersigineqassagaluarpunga. Uanga umimmak pillugu paasisaqarnerorusukkaluarpunga. Isla, aallakaatitassiaq. Indslag pillugu, umimmak pillugu takulaariartigu. Ilanngutassiaq. Ilanngutassiaq. Kukkusaqattaartorliaasi. Ilanngutassiami uani eqqartussavarput umimmak. Umimmak uumasorujussuuvoq qernertoq. Nunatsinni aamma uumasuusoq. Umimmak nassuminik katatsineq ajorpoq. Uumasunut miluumasunut nassunnik katatsineq ajortunut ilaagami. Umimmaat tuitit tikillugit 150 centimeterisut portutigilersinnaapput. Angutivissat 320 kiilut missaanni oqimaassuseqalersinnaallutik. Arnavissallu mikinerugamik 200 kiilut missaanni oqimaassuseqalersinnaapput. Angutivissat arnavissallu tamarmik nassoqarput. Angissusiallu apeqqutaalluni piaqqat, inuusunnerit inersimanerillu nassuisigut immikkoortinneqarsinnaasarlutik. Angutivissat arnavissallu nassui assigiinneq ajorput. Angutivissat alliartortillutik nassui qaavini naapillutik katiuttarput, immaqa nutsanut qeqqatigut quppeqqasunut eqqaanangajassinnaallutik. Arnavissalli nassui naapinneq ajorput, taamaattumik minnerusarlutik. Tassuunartaatigut takuneqarsinnaalereerpoq sorleq arnaviaanersoq, sorlerlu angutiviaanersoq. Nuliulernerup nalaani angutivissat arnavialerngusaallutik qaaminnik imminnut aportaattarput. Tassa imminnut isigalutik ungasilliartoriarlutik tamaarlutik pangalluseriarlutik imminnut aporujussuartarput. Umimmaat meqquit torsoqigamik ukiuugaluartorluunniit qiuneq ajorput. Meqqorsuisa iluatungaaniipput qiviut. Tassa taakku inunnit oqorsaatigineqartaqisut qungasequtiliaralugit, nasaliaralugit, aaqqasiaralugit, tujuululiaralugit, piumagaanniluunniit qarliliaralugit. Umimmaat ivinnik, iviusanik orpikkallu naanerinik assigiinngitsunik nerisaqartuupput. Tassa nerisaat arrortikkuminaakkaluartut nerisaannut aqqutaat tamakkununnga naleqqussagaapput. Tuttunut sanilliullugit umimmaat nerisaasa aqqutaat takinerupput. Tassa nerisaat takinerusumik naavisa iluanni aqqusaagassaqartarput nerisaat inuussutissartaqarpallaanngikkaluit sunniuteqarluarnerusarmata. Taamaattumik umimmaat nerisatik sivisunerusumik tamuasarpaat. Umimmaat nuliuleraangamik aggustip naalerneraniit oktoberip aallartinnerata tungaanut nuliusarput. Arnavissap piaqqani qaammatit qulingiluat naarmiorereerlugu aprilimi maajimiluunniit piaqqissaaq. Ukiuunerani umimmaat 50-it 60-illu missaanni ataatsimoortorsuit siumorneqakutsoortarput. Kaa. Sunaaffaana ila umimmak taama paasissutissaqartigisoq. Assut. Torrapajuk. Uanga umimmaarusukkaluarpunga. Ila. Ukiorsuarmi qiulissanak. Angisoorujussuullunga. Aamma nutsakka ila umimmangalaarput. Immaqa massakkut qivioqarsinnaasunga imatut. Ila. Kaa. Taamaattorujussuaq. Ila. Illit umimmanniarnikuuvit? Qanoq ippa? Aasaq umimmanniaratta. Qeqertarsuarminngaanniit orpissuunukarpugut Qasigiannguit eqqaannut 3 tiimit umiatsiarluta. Apuukkatta qaqqap qaanut pisulerpugut, pisulerpugut, qaqqajunnap qaanut. Taava taakani ungasittorujummik umimmassuit tallimat. Ingerlaarujoortut. Ingerlaarnerminni ilakka oqarput: Maanga tungaanukartussaapput, kanunga sissamut tatsimut imeriartortussaagamik. Taanna qanimut aamma pallorluta utaqqilerpagut. Qinnguttarlugit qinngutaanik tassami tungitsinnut aggerput. Pinnguartarlutik aqqutaanik pinnguarlutik, pinnguarlutik. Aammaluunniimmi anori taakunga tungaanut uagut tungitsinnut anorlerami taava naamasinnaannginnamitigut. Killormoraluarpoq naamasinnaassagaluarpaatigut. Naamasinnaagunissi susoqassagami? Qimaassapput. Taava tassa tungitsinnukarujoorput, tungitsinnukarujoorput. Kiisa palloqqalluta 100 meteriunnaarpoq. Kiisa 20 meterinnanngorpoq. Taava aatama aperinikuugaanga: Illit seqqorusuppit? Uanga ila naameerama. Piniarlunga uanga sianiilaartarama soorlu sikkisaanngilaarlunga aallaagama paang uniorlunga, aamma paang tingiinnarlutik uumasut. Sikkisaanngisoq qanoq isumaqarami? Sianiittoq. Taava imaallaat naamik uanga uumasorsuaq taamaanngitigisoq seqqorusunngilara. Taava taamaaleriarlunga tassa palloqqavugut, aatama seqqorpai, taava aamma ilaquttatta ataatsi seqqorpai, marlorsuit uppisikkamikkit. Taava suli ila uumarortorsuulluni taanna anginersuaq, taava aatama aperivaanga: Nangikkusuppiuk? Uanga naamik, quilertagigakku ila naamik, uanga, nej. Taava aatama nangippaa. Taamaallaalluuna uagut suliarigatsigu. Amersua siaariarlugu amiminermik tigusivunga panertinniassagakku. Wow. Immaqa qiviunni ulikkaartut, qiviunni ulikkaarpoq taanna amiutiga misissortussaavara. Uanga qiviut pillugit paasisaqarnerorusukkaluarpunga. Soorlumi ila qiviunut pulaalaassamaartugut. Ila. Qiviunukarta. Halli, hallo. Tassa massakkut umimmaat qiviuanik sulerisartummaa. Umimmaap qiviuanik suliaqartartut pulaarpagut. Ja. Takoqqaalaariartigu umimmak qanoq isikkoqarnersoq. Aajuna umimmak. Niaqorujorujorujorujorujor. Ha, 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 niaqua qanoq mikitiginersoq takulaarsiuk. Wow. Ilakkussaanna. Ersinna. Assut, ja. Eqqarsaatigilerlugu. Umimmaammi taava qiviuit qanoq suliarineqartarpit? Qiviummaat suuppat? Paasinialaartigu. Ila. Qaa. Ahinnga sulisaq. Aperilaassavarput. Hej. Hej. Qanoq ateqarpit? Madelinamik ateqarpunga. Qiviumik sulisuuvoq. Uanga Naja Parnuunamik ateqarpunga. Paasiniarniarlugu una qiviut uku suut? Qiviut umimmaat oqorsaatigivai. Nujaasarujussuisa ataatungaaniipput umimmaat qiviui imaattut. Umimmak minus 30 grader issitsigisumik najugaqarsinnaasarami iluatungaaniipput umimmaat qiviui ukiumi oqorsaatigisaat. Kaa, taava oqortorujorujorujussuupput. Suu, nunarsuarmi oqornerpaajuvoq. Kaa. Attorlunga qanoq ippa? Qituttuarara. Nunarsuarmi oqornerpaarpaat qiviut attorpagut. Uanga attoqqaarakkit isumaqarlunga pujoq attorlugu. Qittuarara. Ilaa, soorlu pujoq attorlugu. Immaqa imaattumiittuugutta. Qilammi. Taava taakkua putsut timmisartoraanni takusartakkagut. Taakkunaniillumi immaqa. Massakkut una sulerisutit ukua umimmaat qiviui atorpasippatit aa. Suu, aajuna umimmaat qiviua nuersagassaq, aajuna nuersaatiga, ullut tamaasa suliartoraangama arlaannik suliorujortarpoq. Amigaatigut apeqqutaallutik. Massakkut tassiliorpunga imaattoq. Massakkut mersorneqannginnami atorneqarsinnaanngilaq, kisianni mersoreerukku pisiassanngorsinnaassaaq. Ukua umimmaat qiviui suliarineqarsinnaappat allatut tassa eqqarsaatigissanngikkakkaanni? Nasaasinnaavoq qungaseqqutit, paffeqqutit, aamma seeqqoqquteqarpoq. Sunaluunniit. Ja, aamma meeraaqqanut alersersualiortoqartarpoq. Immaqa isigaat ilaa kialaarujoortarpoq taava. Immaqa oqorsaqqallutik isigaanni atitikkaanni isigaat kialaarujoorlutik. Ilaa. Sunaaffa umimmaat qiviui atisaliarineqarsinnaapput. Uanga atisartai takulaarusukkaluarpakka. Ilaa. Arlaannik misiliisa. Ilaa. Misiliisinnaavugut. Ilaa, misiliirujoorusukkussi. Aas, amerlasoorpassuit. Uani takusinnaavagut umimmaat qiviui. Qalipaatit assigiinngitsorpassuit tassa misunnikut. Tassiusinnaapput, nasaasinnaapput. Tassa immaqa qanoq atorneqartarpat? Aana, takussavara. Namalaarlu. Ima. Kaa oqqo. Siutiti taava oqorsisimaterujoq. Wow. Ilua. Una nuannertorujoq. Illit immaqa nasaq misilikkukku. Aa, misilissavara. Uku qalipaatai qanoruna eqqaagitit? Misunnikut. Misunnikut. Taava nalinginnaasumik qanoq qalipaateqartara? Aajuku. Aa, kajortuusarput nalinginnaasumik. Nasaq misililaarlugu. Illit nujarsuaq. Aana. Naan. Kussan. Uanga una misilikkusuummerpara qungaseq. Aana. Aa. Apo. Kaa oqorpasi. Oqo. Iluarsuarsuarsuar. Ila iluat. Ho, ho, illit umimmammi takunikuuit. Aasaq umimmanniarluta Qasigiannguit eqqaani orpissuuni. Taakkullu umimmanniarluta. Umimmaat immaqa 20 meteri, 20 meterimik qanitsigisut. Umimmaat uppisippagut marluk. Kaa. Taava suliarereerlutigit, nammallutigit, oqimaattorujorujorujorujo. Soorlu immaqa tuttunniaraanni? Kisianni suli oqimaannerullutik. Kaa. Tuttunngooq oqinneqarsuupput umimmannut sanilliullugit. Taava uanga amiasiariarlugu amiminertaani tigusivunga arlaannut atorfissaqartileqinagakku. Aa, torrak. Ila. Ukuli qanoq suliarineqartarpat? Alakkalaassuarput. Qaa? Ila. Ja. Ornigu una pilaariarlugu. Aa, ornilerpara. Hallo. Uteqqilaarpugut. Ja. Apeqqutissaqaqqilluta taanna. Qanoruna suliarisaritit? Nuersarlugu imaluunniit. Taanna. Unaana suna, sumut atortagaava? Nuersaat. Nuersaasarpoq taava una. Misilissavara. Qaa. Nippitoorujorujo. Imaaliortarpunga, illuttut tigoriarlugu, illuunut, illuunut, ikaarteqattaarpoq. Taava taamaalilluni ataani alliartortarpoq. Torrak. Tassa taamanna makkua sanasarpisigit? Suu. Tassiliara mersorlugu aallartippara. Torrak. Imaallaat ila sivisoorujussuarmik qilattaanani kisianni. En, to, tre, fire. Nå. Kaa, sukkasoorujorujussuarmik taava. Ullormut qassit piareertarpigit? Apeqqutaasarpoq, ulapivataarnersoq, inoqavataarnersoq, imaluunniit inukinnersoq. Inukinnerugaangat amerlasoorpassuit suliarisinnaasarpakka. Aamma una iluaqutigisarakku mersuutigalugu. Wow. Ja. Taava nammineq imaaliorujornanga. Soorlu massakkut nammineq una imaaliorujussuussavara. Illuatungaani illuatungaanoorteqattaarlugu. Taava una nammineq sukkasuumik mersussava. Smart. Uanga misigisimavunga. Paasisaqangaatsiarujussuarlunga. Ila uangalu. Sunaaffa Qiviup taama atorneqartartigippat. Oqoramillu sunaaffa nunarsuarmi oqornerpaasoq Qiviuni. Kaa. Uanga torragisorujussuara. Ila. Studiomut uteqqeriarta. Takuliuk. Ila Qiviup Noah. Assut. Sunaaffaana taama suliarineqartartoq Qiviut. Ila, imaasilaaginnarlugu. Oh. Oh, annerpiuk utoqqatserpoq. Isumaqarlunga uanga sivisoorujussuarmik qilattaarujoortartut ukua sanallugit. Sunaaffa. En, to, tre, taama suliarisaraat. Aamma ila suliarpassuit allat takuagut, qungasequtit, paffequtit, nassat, qalipaatillu assigiinngitsut. Misunneqarnikut. Uanga qalipaatit assigiinngitsut nuannarersuarpakka. Orangiat, aappaluttut. Tunguusat. Tungujortut. Qorsuk nuannarinerpaavara. Aana aappaluttut. Uanga nuannarinerpaasara. Qernertoq. Takorusukkaluarpara immaqa aamma siunissami nammineq sanassuunga. Qiviuninngaanniit sanaaq qernertoq. Immaqa kisianni nuersaruminaalaassooq. Ila. Qernertuugami takujuminaallutillu. Nuersagassartai. Ullumikkut eqqartukkagut Noah. Assut. Umimmammi aallarteriarluta. Ilanngutassiaq takoriarlugu, uanga kukkusaqattaalaariarlunga oqalullunga. Taava aamma piniartarneq eqqaallutigu. Umimmassuinuku angisoorujorujorujorujussuit. Uanga umimmaat pillugit paasisaqaruloorpunga. Uanga aamma. Nuanneraluaannarpoq aasiit ila eqqartorlugu. Ila. Tusarnikuusara aamma umimmaat nammallugit oqimaassuarput. Kisianni tuttut oqinneqarsuupput. Taamaattumik tulliani uanga aavarialeruma qilanaarivara Tuttunik aavarnissara. Yes. Tuttut aavarfigalugit. Pak, pak, pak. Tuttummi aamma martigisut. Ila. Nå, naggasiisariaqalissaagut. Alapernaatsut tamaanga killeqarpoq. Nuanneraluannarpusi aasiit, tulliani takuss. Takuss.